Ilapa. That's the only word I know from Burmese. So rest I will talk in English and I will take help from my friend. So after fascinating talk by professor, we shall be talking about a bit about liver, what liver is, what liver disease is, what we need to take care of in the body, and how to take treatment about it. ဆရာကြီးပေါ့ခါပြောရရဲ့ရှင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကအသေးပဲအကြောင်းကိုပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။တရားပါလေ။တရားကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်ကိုဘာလို့ပြီးလဲ။အဲ့ဒါကိုဘာလို့ပြီးလို့ရလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ဆွေးနွေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။ So why I chose this topic of discussing liver disease? We see a lot of liver patients in Myanmar. Hepatitis B, hepatitis C, and above that, one more epidemic which is coming after COVID is obesity. ဘာလို့အသေးရဲ့ယောဂအကြောင်းကျွန်တော်တို့ပြောရမလဲဆိုတော့ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာအသေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂတွေကလည်းရှင်းပြလာပါတယ်။အသေးအောင်တော့ဒီပိုစီကိုပြီးတော့ကိုဗစ်ဖြစ်ပြီးတော့မှလည်းအသေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂတွေနားလာလို့ရှိရလို့ပါ So there are certain things which we can do about it to prevent this disease to pass on to next generation, to prevent this disease to happen in our colleagues, and to treat it timely. ကိုဘာလို့ဒီအသေးယောဂနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆွေးနွေးကြရလဲဆိုတော့နောက်မျိုးဆက်တွေမှာအသေးယောဂနိုင်ရေးတော့လာဖို့တော့ပါတယ် Most common disease because of viruses, that is hepatitis A, B, C, D, E. These are 5 viruses. ဖြစ်ဖို့ရှိတဲ့ယောဂတွေမျိုးကတော့အသေးအောင်တော့ A ကို B ကို C ကိုယောဂတွေဖြစ်ပါတယ် Hepatitis A and E, it happens because of contaminated food. အသေးအောင်တော့ A ကိုနဲ့ B ကိုကကြတော့ဒီကိုပါရဲ့အစားအသောက်တွေကိုစားတောက်ပြီးနေရာနေဖြစ်တတ်ပါတယ် But more chronic disease which we often see is hepatitis B, C, and also in addition to virus, alcohol is damaging the body. ဒီနာတာရှည်အသေးအောင်တော့ယောဂတွေရတော့အသေးအောင်တော့ B ကို C ကိုပြီးရင်အကျတောက်လို့ဖြစ်တဲ့အသေးယောဂတွေကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် There is one more disease which is again related to these viruses, that is liver cancer, hepatocellular carcinoma. ဒီ virus ကိုနေနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့နောက်ထပ်ယောဂတစ်ခုကကြတော့အသေးအောင်အသေး cancer ယောဂပါ So these diseases, these 4 diseases lead to liver failure, which can present as acute liver failure or chronic disease which can pass on for years, and you will continue to have this disease which will worsen your health. ဒီလေးခုကြောင့်အသေးကိုပစ္စည်းသွားနိုင်ပြီးတော့အစချင်းကနေပြီးတော့နာတာရှည်အသေးပြတ်တဲ့ယောဂတွေထိပါဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ် What we can do about it, what our government is doing about it, they are offering vaccination for hepatitis A, they are offering vaccination for hepatitis B. These are the 2 most important things which we can do and pass on to the kids so that they don't suffer from such infection. အဲ့ဒါရောကပဲလို့ကျွန်တော်တို့မလုပ်ရလဲဆိုရင်အသေးအောင်တော့ A ကို B ကိုလို့တော့ကျတော့ကာကွယ်ဆေးရှိရဲကလေးတွေမှာအသေးကြောင်ယောဂဖြစ်မှာကိုကာကွယ်နိုင်ပါတယ် Most important thing to prevent such infection is hygiene. Wash your hands before taking your food. While you are touching any unidentified things, you need to wash your hand and keep the hygienicity maintained. နောက်တစ်ခုကာကွယ်နိုင်မယ့်ဒီကတော့ကိုယ်ရည်တန်ရှင်းမှုလို့တာပေါ့နော်ဘာမှမစားခင်တက်တိချာဆေးရပြင်ကိုမတိတဲ့အရာတွေကိုထိခိုက်နေဒီမှာသက်ဆေးရတွေကကောက်ွယ်နိုင်ပါတယ် For hepatitis B and C, what we can do? We can go for early detection, timely testing, and if there is anybody suffering from hepatitis B or C in your family, get your whole family tested for these viruses. ဒီကိုစီကိုတွေတော့ကြတော့ဘာလို့ရလဲဆိုရင်စောစောစစ်စီယောဂရှာဖွေရကုသမှုတွေလုပ်လို့ရပါတယ်။တေးကိုယ့်ရဲ့မိသားစုဝင်တွေထဲမှာလည်းဒီကိုစီကိုရှိတဲ့လူတွေရှိခဲ့လို့ရှိရင်တမိသားစုလုံးကိုစစ်ဆေးရတော့အကောင်းဆုံးပါပဲ We can still prevent hepatitis B by vaccination. Unfortunately, there is no vaccine available for hepatitis C so far. အသေးအောင်တော့ဒီကိုတော့ကတော့ကာကွယ်ဆေးရှိရဲဒါပေမဲ့စီကိုတော့ကိုတော့အခုဒီကာကွယ်ဆေးမရှိသေးပါဘူး But in last decade, antiviral treatment has done very wonderful job for hepatitis B and C. If somebody is having infection from hepatitis B or C virus, they should go to the medical doctor, get them identified, and take the treatment. Almost
90% of the patient, they don't need any surgical procedure after these medicines, if controlled and tested in time. လွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်အတွင်းမှာတော့ဒီတဲ့အောင်တော့ဝါဒီဘိုးစီဘိုးရဲ့စီအတွက်စီတွေကအရင်ကတူတောင်းမှုရှိတာပါတယ်ဒီကဲဒီဘိုးစီဘိုးရှိရလို့ရှိရင်ဆရာဝန်စီကိုအရင်သွားပြီးတော့တူတောင်းမှုခံယူတာအကောင်းဆုံးပါပဲဒီစေတောက်နေတဲ့လူနာ90ရာခိုင်နှုန်းလောက်ကဖက်ဆင်းမှုရောမလို့တဲ့အထိတူတောင်းမှုရှိတာ What I'm talking about here is only 10% of the patient who need medical attention. What are the symptoms these patients should be looking at if they have hepatitis B or C or alcohol or obesity related liver failure? These symptoms are going to be jaundice, ascites, fullness of the tummy, swelling of feet. အခုပြောမယ့်အခါကတော့စေအောင်လိုက်လုံးတော့လူနာတွေမှာကြည့်ရှုရမယ့်ကိစ္စတွေပေါ့နော်ဒီယောဂလက္ခဏာတွေအသေးတက်သွားတဲ့အခါမျိုးတွေကြာရင်မျက်လုံးဝါတာအသားရည်ဝါတာတွေရှင်းရှင်းဆွဲတာတွေရှင်းဆွဲတာတွေအဲ့ဒါတွေကိုစောင့်ကြည့်ကြပါမယ် So you can see in this patient, this gentleman who had lost his muscle weight, abdomen is full of fluid and legs are full with fluid. ဒီလူနာမှာဆိုရင်တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲသူရဲ့ကြွသားရလည်းမရှိတော့ဘူးဖိုက်ကလည်းရှင်းရှင်းဆွဲပြီးတော့ရှည်လေးနဲ့ပြည့်နေတယ်ဒီခြေထောက်တွေမှာလည်းရှည်လေးစုနေရတွေ့ရပါတယ် Another symptoms are patients are confused often, they are more sleepy in the daytime, and they have confusion about time, place, and persons. နောက်တစ်ခုကကြတော့လူနာကအမြဲရှုပ်ထွေးနေတဲ့ပုံစံပေါက်တယ်နေ့လေဆိုရင်အိမ်ကြီးရဲ့ပြီးအချိန်ကြီးနေရာတွေလူတွေကိုမသိရမျိုးရှိတတ်ပါတယ် Some unexpected symptoms which are not often thought about liver disease is dyspnea, that is shortness of breath, or kidney failure. နောက်တစ်ခုဒီကြောက်ကထိရဲ့လူနာတွေမှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရလေးရှိရဲ့ယောဂလက္ခဏာကကြတော့ dyspnea လို့ခေါ်တဲ့အမောလူနာနဲ့ပြီးတော့ဒီကြောက်ကထိရဲ့ယောဂတွေပါတွေ့ရပါတယ် See, liver houses power of the whole body. If liver is affected, you see 3 organs are in front of you which are getting affected: brain, lungs, kidneys. အသေးကခနာကိုယ်အတွက်အရေးကြီးတဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုပါအသေးတက်သွားတဲ့အခါကျရင်တခြားခနာကိုယ်အစိတ်ပိုင်းတွေကပါလိုက်ပြလာတာပြောပါမယ်ဒီမှာဆိုရင်လည်းအုံနောက်အစုံနဲ့ဒီကြောက်ကတွေအထိပါထိခိုက်သွားနိုင်တာတွေ့ပါတယ် About that, patients can present with bleeding in the stools that can be black color or red color, or bleeding in the vomiting. အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့အခါကျရင်လူနာတွေမှာဒီတွေးထွက်တဲ့လက္ခဏာတွေရှိတာပေါ့နော်ဒီဝမ်းသွားတဲ့အခါကျရင်တွေးကြရေးပါလာတာဒါမှမဟုတ်မျိုးတွေးပါလာတာကိုတွေ့နိုင်ပါတယ် So if there is any hepatitis B, hepatitis or virus infection in you, always see your stools after you pass the stools. Because with the English sheet, you often does not see the stools, which color stool we have passed. So that you know that if there is any blood or black colored stool, it can be identified. ဒီအသေးအောင်တော့ပိုးရရှိတဲ့လူနာတွေမှာဆိုရင်ဒီသူတို့ရဲ့ဝမ်းကိုပေါ့နော်တတိထားပြီးတော့ဆောင်ကြည့်နေပါတယ်အကယ်၍ဝမ်းထဲမှာတွေးပါလာရဲဆိုရင်တော့ဒီဆရာဝန်ကိုအသိပေးရအောင်ပါတယ် And every 6 months, please do ultrasound of the abdomen so that if there is any cancer developing in the liver, it can be identified. 6လတစ်ခါအထောက်ဆောင်တက်ဖိုင်ရတာတော့ကောင်းပါတယ်အကယ်၍အသေးမှာကင်ဆာလက္ခဏာတွေတွေ့ကြရဆိုရင်စောစောစီးစီးတွေ့နိုင်ပါတယ် So see here, this is a CT scan of the liver. This is how the liver looks like. These blackish spots, these whitish spots, these can be liver cancer. ဒါကတော့အသေးကို CT ရိုက်ထားတာပါဒီမှာဆိုရင်ဒီအဖြူကွက်တွေအမဲကွက်တွေကဒီအသေးကင်ဆာဖြစ်နိုင်ခြေရှိပါတယ်